Pensé que el amor era solo un susurro en la noche malagueña, hasta que vi a mi padre besando al de Juan en la sombra del puerto. Ese beso no era un error, era la grieta que destrozó mi mundo, haciendo que cuestionara cada abrazo que mi madre me había dado. Y lo peor, Juan, mi mejor amigo, lo sabía todo y me dejó sangrar en silencio, como si mi dolor fuera solo otro secreto más de la familia. Me llamo Alejandro, tengo 17 años y vivo en el corazón de Málaga, donde el sol quema la piel pero no las mentiras. Mi vida era como esas calles empedradas del centro histórico, predecible, llena de ruido turístico y el olor a churros fritos en la mañana. Iba al instituto en el barrio de Teatinos, un lugar donde los sueños de los chavales como yo se ahogaban en exámenes y partidos de fútbol bajo el calor sofocante del verano andaluz. Pero todo cambió el día que conocí a Juan, o mejor dicho, el día que me di cuenta de que lo conocía de toda la vida sin saberlo. Juan era el nuevo en clase, transferido desde un colegio privado en el extrarradio. Alto, con el pelo negro revuelto que le caía sobre los ojos verdes como el mar de la Costa del Sol, y una sonrisa que parecía esconder un puñetazo. Se sentaba 2 filas delante de mí, y desde el principio, algo en él me inquietaba. No era solo su forma de esquivar las miradas en el vestuario después de educación física, ni cómo se ponía rojo cuando hablábamos de chicas en el recreo. Era como si cargara un peso invisible, uno que yo, con mi familia aparentemente perfecta, no podía imaginar. Mi casa era un piso modesto en el Palo, con vistas al Mediterráneo que mi madre adoraba. Ella, Carmen, era camarera en un bar de la playa, con manos callosas de servir cañas y una risa que llenaba las habitaciones. Mi padre, Miguel, trabajaba como mecánico en un taller cerca del puerto, siempre con las uñas sucias de grasa y un bigote que le daba aire de torero retirado. Éramos la familia típica malagueña, domingos de paella, verbenas en la feria del centro y rezos rápidos en la catedral antes de las procesiones de Semana Santa. Pero debajo de esa fachada, yo sentía un vacío. Siempre había sido el chico callado, el que prefería dibujar grafitis en su cuaderno en lugar de ligar en las discotecas del Soho. Y sí, lo admito, desde los 14, mis sueños nocturnos no eran sobre tetas y besos robados, sino sobre cuerpos masculinos que me despertaban con el corazón acelerado y una culpa que me comía vivo. Juan y yo nos hicimos amigos por casualidad. Un día de lluvia torrencial, el autobús se averió y acabamos empapados bajo el toldo de una tienda de souvenirs en el Muelle 1. Joder, qué mierda de día, dijo él, sacudiéndose el agua como un perro callejero. Yo reí, y de ahí salió una charla sobre el Real Betis contra el Málaga, aunque ninguno de los dos era fanático. Al día siguiente, en clase, me pasó una nota: ¿quieres un chicle o prefieres que te cuente por qué odio la lluvia? Era el comienzo. Compartíamos auriculares en el trayecto a casa, fumábamos a escondidas en el Parque de la Misericordia y nos contábamos tonterías sobre nuestras familias. Él hablaba poco de la suya, un padre empresario, ausente, una madre devota que rezaba el rosario todas las noches. Son complicados, decía con una mueca, y yo no insistía. ¿Para qué? Yo tenía los míos, perfectos en la superficie. Pero las grietas empezaron a aparecer como las fisuras en las paredes encaladas de las casas del casco antiguo. Una noche, después de una fiesta en la playa de Pedregalejo, donde el vino barato nos había soltado la lengua, Juan me confesó que se sentía diferente. Estábamos sentados en la arena, con las olas lamiendo nuestros pies descalzos y el faro de Calaburras parpadeando a lo lejos. A veces miro a los tíos en el gimnasio y no sé, Ale, es como si mi cabeza estuviera cableada al revés. Su voz era un hilo, tembloroso bajo el viento salino. Yo tragué saliva, porque en ese momento supe que no estaba solo. Yo también, murmuré, y por primera vez, nuestras manos se rozaron no por accidente. Fue eléctrico, un chispazo que me dejó sin aliento. Nos besamos allí, torpes, con sabor a sal y miedo, y juramos que sería nuestro secreto. En Málaga, donde la homofobia se susurra en las tabernas y se grita en las familias tradicionales, un beso como ese era una bomba de relojería. Los meses siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas. Nos veíamos a hurtadillas, en el cine Alcázar, fingiendo ver películas malas, en los callejones del barrio de la Trinidad, donde las sombras nos cubrían como amantes culpables. Juan era fuego, apasionado, celoso, con besos que me marcaban el cuello como moretones invisibles. Yo era el agua, calmado en apariencia, pero hirviendo por dentro. Hablábamos de huir a Madrid, de ser libres, pero la realidad nos anclaba. Mi madre notaba mi distracción, me preguntaba si tenía novia,
y yo mentía con una sonrisa que me dolía en las mejillas. Mi padre, con su machismo andaluz de los hombres no lloran, me daba palmadas en la espalda y me instaba a conquistar a alguna chica del instituto. ¿Y Juan? Juan se cerraba cada vez más. Su padre, don Emilio, era un hombre imponente, dueño de una cadena de supermercados en la provincia, con un bigote gris y ojos que perforaban como taladros. No entiendes la presión, Ale, me decía Juan una noche en su habitación, mientras su madre canturreaba villancicos en la cocina. Si supiera. Me mataría. La Vica CH se acumulaba como la humedad en las paredes de las cuevas de Nerja. Yo soportaba las burlas en el instituto, maricón de mierda, gritaban algunos compañeros en el baño, y yo bajaba la cabeza, fingiendo que no me importaba. Juan era peor, su padre lo arrastraba a cenas con inversores, lo obligaba a posar como el heredero perfecto, hétero y triunfador. Una vez, lo vi llegar a clase con un ojo morado, me caí en las escaleras, dijo, pero sus ojos decían otra cosa. Yo quería gritar, romper algo, pero me callaba. Por él. Por nosotros. HY sin era mi mantra, ignorar el vacío en mi pecho, mentir a mi familia, tragar el asco cuando mi padre contaba chistes homofóbicos en la cena. Esos maricones de Barcelona, qué asco, decía, y yo picoteaba el gazpacho sin levantar la vista, sintiendo que cada palabra era un cuchillo en mi carne. Juan y yo nos prometimos que duraría. Pero las mentiras tienen patas cortas en una ciudad como Málaga, donde todos se conocen y los chismes viajan más rápido que el ave. Una tarde de octubre, con el cielo plomizo sobre la catedral, todo implosionó. Estaba en el taller de mi padre, ayudando a cambiar un neumático, cuando vi su camioneta aparcada al lado. Don Emilio. Pensé que era casualidad, pero entonces oí las risas, bajas, cómplices, desde el fondo del taller. Me acerqué sigiloso, como un ladrón en mi propia casa, y allí estaban. Mi padre y el de Juan, abrazados contra la pared sucia de aceite, besándose con una urgencia que me heló la sangre. No era un beso de borrachos, era profundo, hambriento, como si llevaran años conteniéndolo. Me quedé paralizado, el destornillador cayendo de mi mano con un clan que los separó. Alejandro, jadeó mi padre, pálido como un fantasma. Don Emilio se ajustó la corbata, murmurando mierda. El mundo se derrumbó en ese instante. Corrí a casa, el corazón martilleándome como un tambor de Semana Santa, y encontré a mi madre en la cocina, pelando patatas con lágrimas en los ojos. ¿Qué pasa, hijo?, preguntó, pero yo no podía hablar. Esa noche, las piezas encajaron, las ausencias de mi padre, las llamadas misteriosas, el dinero extra que ganaba en horas extras. ¿Y Juan? ¿Lo sabía? Le mandé un mensaje, tu padre y el mío. Dime que no lo sabías. Su respuesta tardó horas, lo siento, Ale. No podía decírtelo. Fue como si me clavaran un puñal. Mi mejor amigo, mi amante, me había mentido. Nuestros besos, nuestras promesas, todo manchado por esa traición familiar. Me encerré en mi habitación, el mar rugiendo fuera como mi rabia contenida, y por primera vez, lloré hasta quedarme seco, sintiendo que el amor, en todas sus formas, era solo una ilusión cruel. La mañana siguiente amaneció con un sol traicionero que se colaba por las persianas como un chivato. Me desperté con la boca pastosa y el teléfono vibrando en la mesita, mensajes de Juan. Por favor, déjame explicarte. Nos vemos en el parque. Ignoré el primero, el segundo, hasta que el 10º me rompió. Si no vienes, lo entiendo. Pero te quiero. ¿Te quiero? Dos palabras que antes me elevaban como el viento en la playa de la Malagueta, ahora me hundían como arenas movedizas. Me vestí con lo primero que pillé, una camiseta raída del Málaga CF y unos vaqueros que olían a taller, y salí sin desayunar. Mi madre me miró desde la puerta, con esa intuición de las madres andaluzas que ven a través de las mentiras. Hijo, ¿estás bien? Tu padre. Anoche llegó tarde. Asentí, mintiendo de nuevo, y me escapé antes de que sus ojos me desarmaran. El Parque de la Misericordia estaba desierto, salvo por unos jubilados jugando al dominó bajo los naranjos. Juan estaba en nuestro banco habitual, el que daba al estanque donde solíamos tirar piedrecitas y hacer apuestas tontas. Me vio llegar y se levantó, las manos temblorosas como hojas en tormenta. Ale, empezó, pero yo lo corté con un gesto.
Dime la verdad. Toda. Se sentó de nuevo, derrotado, y el relato salió a trompicones, como un río desbordado en las ramblas de las inundaciones pasadas. Resultó que nuestros padres, se conocían desde jóvenes, de la mili en Ceuta, donde el calor del desierto y el aburrimiento habían forjado una amistad que se torció en algo más. Al principio era solo curiosidad, dijo Juan, evitando mi mirada. Pero cuando se casaron, con nosotras. Con nuestras madres, lo enterraron. Cartas, encuentros en el taller de tu padre, excusas para ir a torneos de golf en Marbella. Mi estómago se revolvió. Imaginé a mi madre, sola en las noches de feria, mientras mi padre mentía por un amor prohibido que ahora salpicaba el mío. ¿Y tú? ¿Desde cuándo lo sabes?, pregunté, la voz ronca. 2 años. Los pillé en la finca de mi padre, en el campo. Me juraron que era la última vez, que por nosotras. Por vosotras. Se corrigió, pero el daño estaba hecho. Juan lo había guardado, protegiendo a su padre como yo protegía el mío en mis mentiras diarias. Me quedé en silencio, el sol quemándome la nuca, mientras procesaba el veneno. No era solo la traición, era la hipocresía. Mi padre, que me había enseñado a ser hombre de verdad, follaba con otro hombre a escondidas. Don Emilio, que azotaba a Juan por cualquier nimiedad, buscaba en mi padre lo que negaba en su hijo. Y nosotros, Juan y yo, éramos los ecos de ese secreto, 2 chicos atrapados en un ciclo de deseo y vergüenza que nos precedía. Te odio, le dije al fin, levantándome. No por lo que pasó, sino por dejarme creer que éramos especiales. Él extendió la mano, pero yo la esquivé, corriendo hacia la salida del parque como si huyera de un incendio. Los días siguientes fueron un limbo gris, como el cielo antes de un aguacero en la Costa del Sol. En casa, la tensión era un cable vivo. Mi padre intentaba hablarme, con excusas torpes sobre errores del pasado, pero yo lo ignoraba, comiendo en silencio mientras mi madre tarareaba flamenco para llenar el vacío. Ella no sabía nada aún, yo no tenía el valor de destrozarla. En el instituto, Juan y yo nos evitábamos como plagas, él en el fondo del aula, yo en la biblioteca, dibujando puñales en lugar de paisajes malagueños. Pero el secreto carcomía, y una noche, explotó. Era viernes, víspera de la feria de San Juan. Mi madre insistió en que fuéramos todos a la caseta familiar, con farolillos y sevillanas que harían olvidar las penas. Llegamos al real de la feria, el aire cargado de olor a frituras y jazmín, y allí estaban, don Emilio y su familia, saludando con sonrisas falsas. Juan me miró de reojo, su novia falsa del brazo, una chica del colegio privado que usaba para despistar. El destino es un cabrón, nuestras familias acabaron en la misma mesa, brindando con manzanilla mientras yo sentía náuseas. Mi padre y don Emilio charlaban de fútbol, sus rodillas rozándose bajo la mesa, y yo quise vomitar. Alejandro, ¿bailas?, preguntó mi madre, ajena, pero yo negué, escapando al baño portátil que apestaba a cerveza rancia. Juan me siguió. No puedo más, susurró, empujándome contra la lona. Sus labios buscaron los míos, desesperados, y por un segundo, cedí, el sabor familiar, el calor que me había salvado tantas noches. Pero entonces lo empujé. ¿No? ¿Crees que un beso arregla esto? Tus padres destruyeron los míos, y tú me dejaste en la oscuridad. Lágrimas surcaban su cara, iluminadas por las luces de colores. Lo hice por amor, Ale. Por no perderte. El amor no miente, repliqué, y salí, dejando que la música ahogara sus sollozos. Aquella noche, en casa, el teléfono sonó, era mi madre, gritando desde el hospital. Mi padre había tenido un accidente, un choque en la autovía, borracho de manzanilla y culpa. Lo visité en la UCI, su rostro magullado bajo las luces frías, y por primera vez, lo vi vulnerable. Hijo, murmuró cuando despertó. ¿Sé todo? Las palabras salieron solas, y el cuarto se llenó de confesiones, su lucha desde joven, el matrimonio por presión familiar, el affair con Emilio como escape. Te fallé, dijo, y yo, con el corazón hecho trizas, solo pude asentir. Afuera, Málaga dormía bajo las estrellas, indiferente a los secretos que nos devoraban. El accidente de mi padre fue el catalizador que todo lo envenenó más. Pasé semanas en ese hospital, entre el pitido de las máquinas y el aroma a desinfectante que se pegaba a la piel como una segunda culpa.
Mi madre envejeció 10 años en 10 días, sus ojos, antes vivaces como el azul del mar en verano, se volvieron opacos, y sus manos, que antes amasaban empanadas con gracia, temblaban al servir el café. Ella descubrió la verdad esa misma noche, cuando don Emilio llegó con flores fingidas y mi padre, en un arrebato de morfina, lo llamó mi vida. El escándalo fue silencioso al principio, lágrimas en el pasillo, susurros de enfermeras, pero se extendió como el aceite en el agua. Como pudiste, Miguel, le espetó ella en la habitación, su voz un filo andaluz afilado por el dolor. Mi padre, con el brazo en cabestrillo y el orgullo hecho pedazos, balbuceó excusas, fue un error, Carmen. Por Dios, los niños. Pero ella no era de las que se callan. Los niños. Alejandro ha visto más de lo que un chaval debería. ¿Y Juan? Ese chico que tanto te gusta, ¿eh? Me miró entonces, como si yo fuera el puente entre sus ruinas, y salí huyendo al pasillo, donde Juan esperaba, pálido contra la pared pintada de verde institucional. Lo siento tanto, dijo, y esta vez no lo empujé. Nos sentamos en el suelo, espalda con espalda, como cuando éramos críos inventando historias en la playa. Me contó su lado, las palizas de don Emilio cuando sospechaba algo, las noches en que su madre rezaba por enderezar a su hijo rarito. Pensé que si lo guardaba, nos protegería. A ti, a mí, a todos. Su voz se quebró, y yo sentí lástima mezclada con rabia. Éramos víctimas de un legado tóxico, 2 generaciones de hombres amando en secreto, pagando el precio en silencio. Pero el perdón no venía fácil, era como sacar espinas de la piel, una a una, sangrando. De vuelta al instituto, el chisme había llegado como un vendaval. El padre de Alejandro es maricón, susurraban en los pasillos, y las miradas me taladraban como clavos. Me convertí en el fric oficial, el hijo del escándalo, el que seguramente también lo es. Juan sufría lo mismo, lo pillé una vez en el baño, lavándose la cara después de un puñetazo de un matón del equipo de baloncesto. Déjalos, le dije, vendándole el labio. Somos más fuertes. Y en ese momento, en el hedor a cloro y derrota, nos besamos de nuevo. No por pasión, sino por supervivencia, un recordatorio de que, en medio del caos, aún nos teníamos. Pero la familia era el verdadero campo de minas. Mi madre pidió el divorcio esa semana, con una determinación que me llenó de orgullo y tristeza. No por el beso, hijo, me dijo mientras empacaba en el piso, el mar visible desde la ventana como un testigo mudo. Sino porque merezco paz. ¿Y tú también? Mi padre se mudó a un apartamento cutre en el centro, cerca del taller, y don Emilio cortó todo contacto, dejando a Juan solo con una madre que alternaba entre negación y oraciones furiosas. Tu padre es un demonio, le espetaba ella, y Juan se encerraba en su habitación, mandándome mensajes a medianoche, echo de menos tu voz. Intentamos reconstruirnos. Paseos por el monte Gibralfaro al atardecer, donde el viento llevaba ecos de historia morisca y libertad lejana. Hablábamos de todo, de cómo Málaga, con su mezcla de catolicismo y fiesta, ahogaba a los que no encajaban, de sueños de ir a Barcelona, donde el orgullo gay era carnaval en lugar de crimen. Pero el peso nos hundía. Una noche, en mi nueva rutina de cenas solitarias con mi madre, ensalada rusa y reproches velados, sonó el timbre. Era mi padre, con una botella de vino y ojos suplicantes. Hablemos, Ale. Lo dejé entrar, y las palabras fluyeron como el Guadalmedina en crecida. Me contó su juventud, un chico de barrio pobre, soñando con ser torero pero aterrizando en la mecánica, el primer beso robado a un compañero en el cuartel, el pánico que lo llevó a cortejar a mi madre con flores robadas del mercado. Te quiero como eres, hijo, dijo al fin, y por primera vez, creí que lo decía en serio. Si amas a Juan, díselo a tu madre. No vivas mi mentira. Lágrimas calientes rodaron por mi cara, y lo abracé, oliendo a tabaco y arrepentimiento. Era un paso, pequeño, pero real. Juan, por su parte, enfrentaba su propio infierno. Su padre lo desheredó en una cena familiar, gritando: no tendrás nada si sigues por ese camino. La madre, rota, lo echó de casa con una maleta y un crucifijo. Terminó en mi sofá, durmiendo acurrucado contra mí, sus pesadillas despertándonos a ambos. Somos huérfanos de padres vivos, murmuró una mañana, mientras el sol entraba por la ventana del palo. Y en ese vacío, nuestro amor creció, no como fuego salvaje, sino como olivo retorcido, resistente,
profundo. Pero la herida no cicatrizaba. En la feria de agosto, con el bullicio de casetas y el eco de rumbas, vi a don Emilio besando a otro hombre en un callejón oscuro. No mi padre, alguien nuevo. Corrí a contárselo a Juan, que se rió amargamente. Es su patrón. Siempre lo será. Esa noche, en la playa, nos emborrachamos con cervezas calientes y juramos romper el ciclo. No seremos como ellos, dije, y él asintió, sus ojos reflejando las luces del paseo marítimo. La Semana Santa llegó como un látigo, azotando las calles de Málaga con tambores y incienso que ahogaban los pecados pero no los nuestros. Mi madre, ahora en un piso alquilado en el Limonar con vistas a jardines perfumados, se había endurecido, trabajaba dobles turnos en un hotel de la playa, su risa reemplazada por un silencio calculado. La fe me salvó, Alejandro, decía, colgando el traje de nazareno de mi padre en el armario como un fantasma. Yo la admiraba, pero dolía ver cómo nuestro hogar se deshacía como arena en las manos. Juan y yo vivíamos en una burbuja precaria. Él se había matriculado en la universidad a distancia, estudiando administración para no depender de nadie, y yo seguía en el instituto, contando los días para el bachillerato. Nuestras tardes eran refugios, caminatas por el Soho, donde los grafitis queer en las paredes nos hacían sentir menos solos, cafés en la Plaza de la Merced, evocando a Picasso pero hablando de nosotros. El sexo era tierno al principio, exploratorio, pero pronto se volvió urgente, como si cada caricia borrara una mentira. En su cuerpo duro de gimnasio, suave en los besos que encontraba la verdad que mi familia me había robado. Pero las sombras se alargaban. Mi padre, recuperado, intentaba redimirse, visitas semanales con torrijas caseras y disculpas envueltas en periódicos deportivos. Emilio y yo. Se acabó, juraba, pero yo veía las ojeras, el teléfono que vibraba a medianoche. Una vez, lo confronté en el taller, entre motores roncos y radios sintonizando saetas. ¿Por qué no lo dejas de verdad? Él suspiró, limpiándose las manos en un trapo sucio. Porque es como dejar de respirar, hijo. Pero por ti, lo intento. Era honesto, y eso me desarmaba más que la ira. Juan sufría peores tormentos. Su madre lo llamaba a veces, sollozos entrecruzados con ruega, hijo, ruega por tu alma. Don Emilio, desde su mansión en el Pedregal, enviaba cheques con notas frías, para que no mendigues. Juan los rompía, pero el orgullo herido lo carcomía. Quiero odiarlo, me confesaba en la cama, mi cabeza en su pecho. Pero es mi sangre. Y yo, sin palabras, lo besaba hasta que el dolor se diluía en gemidos. El punto de quiebre llegó en la procesión del cuerpo de Cristo. Málaga se paralizaba bajo el manto de nazarenos, y mi madre insistió en ir juntos, por tradición. Juan se unió, disfrazado de acólito para no llamar la atención. Caminábamos detrás del trono de la Virgen, el incienso picándonos los ojos, cuando vi a don Emilio en la multitud, su figura tiesa entre los cofrades. Me miró, y en sus ojos vi no odio, sino miedo, miedo a que su hijo, su legado, lo reflejara. Juan lo notó y se tensó, su mano buscando la mía bajo la túnica. Esa noche, en la casa de mi madre, ahora nuestro refugio, explotó. Juan recibió un mensaje: vuelve a casa o te desheredo de verdad. Tiró el móvil contra la pared, el cristal haciéndose añicos como nuestro frágil equilibrio. No soy su marioneta, gritó, y yo lo abracé mientras lloraba, su cuerpo convulsionando contra el mío. Mi madre entró, atraída por el ruido, y por primera vez, lo supo todo. Nos encontró así, enredados en el sofá, y en lugar de escándalo, solo hubo silencio. Luego, un abrazo. Mi niño, murmuró, acariciando mi pelo. Amad como queráis, pero vivid. Fue liberador, pero efímero. Al día siguiente, don Emilio apareció en el piso, con traje impecable y un cheque en la mano. Juan, esto es ridículo. Vuelve, y olvídate de... ¿Eso? Señaló vagamente, pero sus ojos nos devoraban. Juan se plantó: eso es mi vida, padre. Y tú perdiste la tuya hace años. El aire se cargó de electricidad, y mi padre, alertado por mi madre, llegó corriendo. La confrontación fue brutal, acusaciones volando como saetas. Hipócrita, gritó mi padre a Emilio. Tú me arrastraste. La pelea escaló, puños y maldiciones,
hasta que la policía del barrio intervino, separándolos como perros rabiosos. Juan y yo huimos a la playa esa noche, el mar negro lamiendo la orilla bajo la luna llena. Nos desnudamos y nadamos, el agua fría limpiando el sudor de la traición. Se acabó, dijo él, flotando a mi lado. Elegimos nosotros. Y en ese acto de rebeldía, bajo las estrellas indiferentes, hicimos el amor en la arena, salvaje y catártico, como si el océano pudiera lavar generaciones de vergüenza. Pero el precio se cobraba. Mi padre perdió el taller, Emilio retiró su clientela en venganza, y mi madre, harta, se mudó a Torremolinos con una amiga, dejándonos el piso. Juan encontró curro en un bar del puerto, sirviendo copas a turistas que no sabían de nuestros demonios. Yo aprobé el curso con notas mediocres, soñando con la universidad en Sevilla. Éramos supervivientes, pero las cicatrices ardían. El verano de 2025 en Málaga fue un horno, el asfalto derritiéndose bajo las suelas como nuestras resoluciones. Juan y yo nos instalamos en el piso del Palo, un nido precario con vistas al mar que nos recordaba la libertad y la fragilidad. Pagábamos el alquiler con changas, él en el bar, yo dando clases de dibujo a críos en el centro cívico. Las mañanas empezaban con café fuerte y besos perezosos, pero las noches traían fantasmas. Juan se despertaba gritando nombres que el de su padre, el mío, y yo lo calmaba con caricias, susurrando «estamos aquí». La ciudad nos juzgaba en silencio. En el mercado de Atarazanas, las vecinas chismorreaban al vernos comprar juntos, esos dos, qué pena, como los padres. Mi madre visitaba los fines de semana, trayendo potajes y consejos velados, no os escondáis, pero no forcéis puertas. Ella había empezado a salir con un viudo del hotel, un hombre tranquilo que la hacía reír de nuevo, y eso me daba esperanza. Mi padre, en cambio, era un espectro, llamadas esporádicas, promesas de arreglarlo todo. Pero el arreglo era humo, Emilio lo había vetado de los círculos sociales, y mi padre bebía más. Su bigote gris ahora salpicado de soledad. Juan cambió, se tatuó una ola en el antebrazo, símbolo de nuestro baño nocturno, y cortó el pelo al rape, desafiante. No más máscaras, dijo, y yo lo amaba por eso, aunque doliera. Nuestras peleas eran feroces, por celos absurdos, un cliente que coqueteaba con él en el bar, por el futuro incierto. Quiero irme de esta puta ciudad, gritaba él una noche, tirando cojines. Málaga nos ahoga. Yo lo sujetaba, es nuestra historia, no la huyamos, pero en el fondo, sabía que tenía razón. La homofobia no era solo golpes, era las miradas en la calle, los maricón susurrados en las procesiones, el peso de una cultura que bendecía el amor pero lo enterraba si no era normal. El turning point llegó en agosto, durante la feria de Málaga. El Real era un caos de luces y música, sevillanas retumbando como latidos acelerados. Habíamos prometido no ir demasiados recuerdos, pero mi madre insistió, sed valientes, hijos. Fuimos, de la mano al principio, desafiantes. Bailamos en una caseta improvisada, cuerpos pegados en el calor, ignorando las cejas alzadas. Pero entonces apareció Emilio, con una mujer trofeo del brazo, su mirada un veneno puro. Se acercó, fingiendo cortesía, Juan, qué sorpresa. ¿Y tú? ¿Amigo? La palabra fue un escupitajo. Juan se tensó, pero yo exploté. Amigo no, padre. ¿Novio? ¿Y tú, sigues con tus secretitos? La multitud se calló, el aire espeso. Emilio palideció, murmurando no sabes de qué hablas, pero Juan intervino, sí que sabe. Todos lo sabemos. Tú y Miguel, años de mentiras que nos jodieron la vida. El escándalo estalló, gritos, vasos volcados, gente filmando con móviles. Emilio nos empujó, fuera de aquí, degenerados, y en la refriega, Juan cayó, su cabeza golpeando el bordillo. Sangre en el suelo de tierra, el mundo deteniéndose. Lo llevé al hospital en un taxi, su mano floja en la mía, susurrando no me dejes. Las horas en urgencias fueron eternas, costillas magulladas, conmoción, pero vivo. Mi padre llegó primero, pálido, acusador, por Dios, Emilio ha perdido la cabeza. Y en ese cuarto estéril, con Juan durmiendo bajo goteros, las verdades fluyeron. Mi padre confesó que Emilio lo había chantajeado, si no cortas con el chico, te arruino. Por eso te alejé, hijo. Por protegerte. Lágrimas mías, suyas,
un lazo roto que empezaba a anudarse. Juan despertó al amanecer, el sol tiñendo el mar de oro desde la ventana. Lo vi todo, murmuró. ¿Tu fuerza? Nos besamos, suaves, y juramos que era el fondo, no más silencio, no más HY sin. Pero el precio era alto. Emilio fue detenido por agresión, el escándalo en los periódicos locales, empresario malagueño en lío familiar. Su imperio tambaleó, acciones cayendo como dominos. La detención de don Emilio fue el clímax que Málaga necesitaba para exhalar. Los titulares lo pintaban como villano, padre homófobo ataca a hijo gay en plena feria. Juan y yo nos convertimos en símbolos involuntarios, entrevistados por radios locales que sensacionalizaban nuestro amor valiente. No es valentía, le dije a Juan en el balcón del piso, fumando un cigarro robado. Es supervivencia. Él sonrió, magullado pero entero, y me atrajo, pues sobrevivamos juntos. El juicio fue un circo andaluz, abogados gritando en la sala del juzgado de la Plaza de la Marina, testigos, mi padre, mi madre desgranando décadas de secretos. Emilio se derrumbó en el estrado, su corbata floja como su fachada. Lo hice por la familia, balbuceó, pero el juez no compró, condena suspendida, pero orden de alejamiento y terapia obligatoria. Por fin, susurró Juan al salir, el sol del mediodía cegándonos como justicia. Pero el clímax no fue legal, fue personal. Esa noche, en la playa de Pedregalejo, donde todo había empezado con besos robados, nos enfrentamos al mar. Juan, con una botella de ron del bar, propuso, dile adiós a las mentiras. Bebimos, nos emborrachamos, y hablamos como nunca. Te mentí porque tenía miedo, confesó. Miedo a que me vieras como él, débil, cobarde. Yo lloré, admitiendo mi propia culpa, yo te usé para llenar el vacío de mi padre, al principio. Fue catártico, palabras como puñales que sanaban al salir. Luego, el sexo, no urgente, sino profundo, olas rompiendo a nuestro ritmo, el universo testigo. Mi padre llamó al día siguiente, Emilio quiere verte, Juan. ¿Solo? Dudamos, pero fuimos a la finca en el campo, olivos centenarios como guardianes mudos. Emilio estaba cambiado, delgado, ojos hundidos, sentado en el porche con una Biblia abierta. Hijo, empezó, voz quebrada. Te fallé. Como hombre, como padre. Juan se mantuvo firme, sí. Pero no por el amor, por el odio que lo envenenó. Emilio lloró, pidiendo perdón, y por primera vez, Juan lo abrazó. No absolución total, pero un cierre, vive tu verdad, padre. Yo vivo la mía. Mi turno vino después. En el taller, ahora solo, mi padre me esperó con herramientas limpias y una cerveza fría. Ale, sé que no soy el héroe que querías. Hablamos horas, de su primer amor en Ceuta, del pánico que lo llevó a casarse, de cómo nos vio a Juan y a mí y revivió su juventud perdida. Apóyate en él, dijo. No cometas mis errores. Lo abracé, oliendo aceite y redención, y salí sintiéndome más ligero. La ciudad cambió sutilmente. En el instituto, un profesor queer nos invitó a hablar en una charla sobre diversidad. Chavales que antes nos miraban torcido ahora preguntaban consejos. Mi madre, floreciendo con su nuevo amor, nos cocinaba paellas dominicales, incluyendo a Juan como hijo. La familia no es sangre, decía, y tenía razón. Pero el clímax trajo vértigo. Juan recibió una oferta de trabajo en Barcelona, gestión en una ONG LGTB, y el dilema nos partió, quedarnos en Málaga, con sus raíces amargas, o volar. Discutimos noches enteras, cuerpos enredados en sábanas sudadas. Te sigo, dije al fin. Pero no huyamos, elijamos. Otoño pintó Málaga de dorado, las hojas de los plátanos en la alameda cayendo como confeti melancólico. Juan y yo empacamos el piso del palo, cada caja un capítulo cerrado, fotos de la feria manchadas de sangre, el tatuaje que ahora compartíamos una ola entrelazada en mi muñeca. Mi madre nos despidió en la estación, abrazos salados y promesas de visitas, Barcelona está a un ave, hijos. Mi padre, en el andén, me dio un sobre, para el alquiler nuevo. ¿De tu viejo? Lo abrí después, no dinero, sino una carta. Sé libre, Ale. Como no lo fui yo. El tren surcó la Costa del Sol, el mar despidiéndose con guiños azules.
Juan dormía en mi hombro, su respiración un ritmo constante, y yo pensé en el camino recorrido. Del beso robado en la sombra al grito en la feria, de la vergüenza al orgullo. No era un final feliz de película, era real, con bordes ásperos. Emilio, en terapia, mandaba mensajes esporádicos a Juan: estoy aprendiendo. Mi padre salía con un grupo de viudos, riendo de nuevo. La familia, reconfigurada, sobrevivía. En Barcelona, el Eixample nos recibió con arcoíris en las fachadas y bares donde los besos eran aplausos. Juan prosperó en la ONG, organizando marchas que llenaban el Raval. Yo empecé Bellas Artes en la UB, dibujando paisajes malagueños con toques catalanes. Nuestras noches eran fiestas, amigos queer bailando hasta el alba, pero también quietudes, donde el amor era un silencio compartido. Un año después, volvimos para Navidad. Málaga, envuelta en luces navideñas, nos abrazó sin juicios. Cenamos con todos, madres, padres, incluso Emilio, torpe pero presente. No hubo discursos grandiosos, solo risas sobre torrijas quemadas y brindis por lo que viene. Juan y yo nos escabullimos a la playa al final, el mar susurrando secretos al viento. ¿Valió la pena?, preguntó él, arena en el pelo. Yo sonreí, besándolo bajo la luna. Cada cicatriz. Y en ese momento, supe que el amor no era un secreto familiar inesperado, sino una elección diaria, vivirla, sin sombras. ¿Y si el verdadero drama no es el beso prohibido, sino el silencio que lo precede? En Málaga, donde el sol siempre sale, aprendí que la libertad no se regala, se arranca, gota a gota, ola a ola.